Эше, мар-о, таяз арня нуналэ кытын шутэтском ачмес? Ой, мон концертэ ветло дыр, сыӵе чебер али пуктэ, вот ещё возьмато. Ойдо дискотекае лучше ветлом. Марлы дискотекае ветлом? Вылӥ дышетскем адями, вылӥ концертэ ветлыса. Чеберез адӟеме. Ай, ветлы соку концертад, нош мон мыно эшъёсын сӥль сиыны. Ну, ласка. Ма, со, ну, ма, концерт ведь со чеберзэ, чеберлы дышетон. Ӟечбуресь. О, ӟечбуресь, ӟечбуресь. Кылӥ мон али тӥ вераськонды вань. Ма, кытысь вань, кин ке сӥль сиыны ӧдъя, кин ке дискотекае. Мар со, мар, ветлонэз. А ведь али пост мынэ. Уг яра ведь. Концертъёсты ветлыны уг яра. Дискотекае ветлыны уг яра. Сӥль сиыны тем более уг яра. Ну вот. Ну, озьыен, эшъёс, ӟечбуресь. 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 Туннэ тӥледын со Семён Семёнов. Но со Роман Дементьев. Но милям куномы Морозов Василий Николаевич. Тодмо суредась. Дышетӥсь. Мар эшшо? Суредасьёслэн. Дышетӥсез. Дышетӥсез. Кызьы умойгес вераны тӥледыз, Василий Николаевич? Ну, руководитель кызьы со, Ставросовоз, руководитель кызьы со? Озьы ик руководитель. Руководитель. Кивалтӥсь, кивалтӥсь. Кивалтӥсь, бен. Иконописной школаен Ставрос. Ага. Кызьы ещё раз нимаське школа? Иконописная школа Ставрос. Ставрос. При Свято-Михайловском храме. О. Мыным возьыт, но мон приходе. При Свято-Михайловском приходе. Мыным но возьыт, мон тоже, но ӧй на кылы. Но оскисько, ми туннэ тодматском трос золгес но, тӥ вералоды милям учкисьёсмылы, маин тӥ ужаськоды, маин выриськоды, но мар туннэ ми пӧралом пост дыръя. Ну, давайте асьмеос самой постной шыдэз, шыд пуньымез лэсьтом. Туж умой, туж умой, марлэсь со шыд луоз? Ну, тани картошка асьмелэн будэ, будэ ведь картошка. Самое главное, мед луоз картошкамы. Туж умой. Табере губиос, губиос асьмелэн тоже вань. То есть тани шампиньон, чебересь шампиньон, да. Но ведь адямиослэн тани таяз ар туж трос губи вал. Ага. Адямиослэн али, шуом, гулбечазы туж трос губиоссы вань на, так? Куасьтэмез но, куасьтэмез но яралза. Вот, кызьы мон валай, котькыӵезэ но можно. Котькыӵезэ можно. А кубиста со прямо, ну, асьме удмуртской кубиста. Эшъёс, пост дыръя мухомор но сииды ке, дак. Мухомор уг яра сиыны. Всё равно. Со и уродгес, да. Да, собере тани кӧс вӧй можно сиыны. Собере асьмелэн тани чеснокмы вань. Табере сугон. Сугонмы. Ӵуж кушманмы. Да, ӵуж кушманмы и тырмоз асьмелэн. Собере ещё вылаз чебераз вож буёлъёс поном на. Чебер матын одно ик. И чебер луоз. Туж умой. Кин соизэ но, таизэ но уг си, вань. Нушы. Нушы жугод-а ма, жугиськыны тоже уг яра. Тоже уг яра. Номыр но уг яра пост дыръя. Ну, ойдолэ кутском ужаны. Мон пуктӥсько вуэз, мед со быректоз, и дасясько картошкаез. Озьыен, Василий Николаевич, ми пӧраськомы туннэ шыд пуньым. Шыд пуньым. Шыд пуньым, да. Губилэсь шыд пуньым. Да, да. Так, мар-о, мар-о. Тӥ вералэ, мар кароно, мон пока картошкаез. Картошкаез чиньыдэс эн вандэ, умой вандылэ. Тыршо, тыршо. Тазэ тёрка пыр лэзём-а? Да, со векчигес луэ, можно озьы, да. Эшшо векчигес? Ну, тани тазэ, зӧксэ, зӧк. Бадӟымтӥз. Бадӟым. Ведь сое табаен пыжом, да ведь? Табаен, да, мед. Ваньзэ, ӵуж кушманзэ. Зӧкгес мед луоз. Табере, та губиостэс. Сцена вылын юрттӥсьёс, да, та губиостэс табере вандылэ. Ага. Шори. Пичи, пичи-а или шори? Ӧвӧл, шори, шори тырмоз. Озьы ик на? Да, тырмоз. Вералэ, пожалуйста, тӥляд уж сярысь. Ну, милям тӥляд школады. Школамы милям туж интересной муртъёс, вӧсяськись муртъёс лыкто ми доры. Вот, кудъёсызлэн дышетскемзы потэ мудор гожъяны. Так, мынам ӧжытак юаме потэ. Давайте. Тани мон кылзӥськисько тӥледыз, озьы-а? А, давай-ка татчы сразу. Чеснокез но берлогес. Берлогес, а? Берлогес, да. Созэ тоже тёрка пыр карком. Давай, ӵуж кушманэ татчы поном. Созэ. Созэ можно озьы вандылыны. И сугонэз но озьы можно. Конечно, чебергес луоз. Ну, умой. Огшоры кусокъёсы. Сугонэз дась ни, Рома. Может быть, татчы, жарилка. А тани мон, ялан эше мынам вань, ну, тодӥськом, токмалёк, тодӥськом, да. Семёнов. Мынам ялан солэсь лулчеберетсэ будэтэме потэ. Тани со кадь адямиос тӥляд школаяды пыриськыны быгатозы-а? Да, вот милям, вот, возрастной сыӵе, 14 аресысен кутске, 14 ар. Если тырме ке ни, ми басьтӥськом школаямы, потому что со дорозь ещё, шуом, векчи ужъёс лэсьтыны уггес быгато на нылпиос, так? И 14 аресысен уже быгато лэсьтыны. Ой, а собере кудӥз 50 арес ортче, Солэн опять пичи муртлэнысен тоже векчи ужъёсты лэсьтыны уггес быгато ни. Так. Синзы лябгес луэ, и соосты тоже ми умгес басьтӥське, но соос сокем курисько ми доры дышетскыны, что, ну, кытчы пырод, басьтӥськом сооссэ но. Озьыен, Сенькаез можно. Сенька мед ай будоз, вот, ресторанъёстӥ мед ӧжытгес мед ветлоз, дискотекаостӥ ӧжытгес мед ветлоз. И уз кутэ ни монэ, эшъёс. Но кытчы но. Вот, может быть, а пинал дыръяды суредаськемды вань? Ну, ӧжытак вань, даже конкурсъёсы но ысъяй. Шундыкаре но ысъяй, но ӧз кутэ. Кык киныз кисточкаез кутыса малы ке озьы суреда. Шундыкарын ведь мон руководитель вал со дыръя. Мон учкылӥ, наверное, ужъёстэс. Ма, кызьы бен ӧд кутэ. Может, сэн вае. Слушай, чебер суредъёс очень. Гунь как раз суред со, отчы лэзьыны кулэ вал. Значит, это самое ещё умойгес суредъёс вуылӥзы на дыр вал. Вот. Потому что Шундыкарын, да, вот мон тоже отын ведь кӧня, 18 ар руководителем вал, да? Вот это вообще сомында ужъёс ваё, и туж секыт самой 10 муртсэ шедьтыны со пӧлысь. И учкиськом, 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 и туж жаль потэ, что нылпиос ваньзы уг шедё. Ага. Тани Василий Николаевич как раз юдӥськоз угон но, синкылиосы озьы ик васько, малы ке шуоно тодам лыктӥз, верады, театре но ветлыны уг яра, поз дыръя дискотекае но ветлыны уг яра, сӥль сиыны уг яра, соизэ уг яра, таизэ уг яра. А мар можно таӵе дыръя, кыӵе сиёнъёс? Не только сиёнъёс, но и кыӵе шулдыръяськон. Лул понна кыӵе шулдыр лэсьтон, шумпотон. Ну вот, 40 нунал астэ возьыны кулэ, конечно, так? Вот соку нокыӵе вина, пиво, дӧдьызэ но, гордсэ но юыны уг яра. Вот со самой, вӧсяськисьёслы со самой уж. Вот уж сиёнэн, со ведь тоже кызьы тыныд, или на тани сюлмыд, йырыд, да, вормегес, или кӧтыд-а вормегес. Солэн точно, солэн точно кӧтыз. И вот соинъя, так? Так. Соинъя кулэ астэ возьыны, астэ возьыны, так, и малпаськыны. И самое главное, конечно, кудъёсыз вот медаз, вот батюшкаос но шуо, кудъёсыз только сиён сярысь малпасько, асьсэды возё, шуо, даже висьыны кутско кудъёсыз, да. Но со тоже, ну, сокем умой ӧвӧл, да. Малы ке со, значит, тани беременной кышноос, да, кудъёсыз нылпи вайыны ӧдъяло, так. Собере кудъёсыз висё адямиос, да. Собере тани кудъёсыз кытын ке ужало, кыдёкын, да, ветло, соосты сюдо, например, одӥг кадь, да. Соослы сыӵе строгой пост возьыны даже кулэ ӧвӧл. Вот, но если тон, например, улӥськод таӵе улонын, то если тынад магазинэд вань, если тынад запасъёсыд кытын ке вань, губеча, то уже можешь тон астэ сюдыны, кызьы, значит, это, кызьы книгаын гожтэмын. Озьы. Валамон, а тани мон перепеч яратӥсь бере дак, вань удмуртъёс, наверное, перепеч ярато. Перепеч маин ке сиыны яралоз-а? А вот мынам перепеч тоже со, да, самый умой, самый яратоно блюдо. Ага. Наверное, со удмурт нылпиослэн, кин гуртын будэмын, со самое любимое блюдо. Самый яратоно, яратоно, да? Озьы. Но перепечез, наверное, кубистаен можно дасяны. Но курегпузэз отын вань. Курегпустэк кызьы ке это самое можно лэсьтыны. Можно, да. Малпаськод ни. Вот, потому что али пельнянь, даже пельнянь, да? Пельнянь, тани постной пельнянь вань, да? Например, губиен, кубистаен, даже гречневой кашей. Собере кулэ ведь тани черке ук ветлыны, тани кутскиз ини тани, шуом, строгий пост кутскиз, каждый арня черке обязательно ветлыны кулэ. Вот и та каждый арня. Каждый арня, каждый арня ветлыны кулэ, так? Собере со, значит, ведь со вербное воскресенье дыръя, шуом, да? Вань тани ослабление, даже ещё ослабление вань на, шуом, Благовещением. Отын тани чорыг можно сиыны, чуть-чуть можно горд вина юыны, так? Вот кык праздник дыръя можно пост, строгой пост дыръя, кызьы ке ещё чорыг сиыны, шуом. А так вот больше ни сӥль, ни чорыг, ни молочной, марым, йӧллэсь лэсьтэм продукцизэ номырзэ сиыны уг яра. Ну, то есть мон тазьы огазеяло. Мар пудо-животлэсь потэмын, да, курегпуз но, йӧл но, сӥль но, да, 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 уг яра. Кулэ, кулэ ӧвӧл. Номыр кулэ, да, номыр кулэ ӧвӧл. Вӧй, кӧс вӧй гинэ. Вот даже кӧс вӧез, тани кӧс вӧез, да? Сое даже тани среда и пятница сиёнэ уд пӧнӥськы. Ага. Вот. А тӥ кӧня ар вот пост возиськоды ини? Ну, наверное, уже 10 ар, 10 ар. Зол-а юрттэ именно вот? Лул понна. Мыным со туж умой юрттэ. Вообще мон соку выль адямиысен уг улӥськы. Вот. Ну, соку, может быть, вералом эшъёслы. Вот тӥляд самой яратоно пост сиёнды, милям тани сиён сярысь передачамы бере дак, валэктэм. Тӥляд яратоно именно, мае. Ой, мынам соку сием потэ. И вот сисько, да. Ну, тани мульыос, мульыос, да. Вот ведь асьме удмурт калык со мульыосты туж ӧжыт сие. Да. Туж ӧжыт сие, да? Да, туж ӧжыт сие. Туж соос, кӧня тани югын кинъёс уло, соос постоянно соосты сиё, да? Асьмеос туж ӧжыт соосты сиськом. И та дыр, пожалуйста, сие соосты. Собере тани со яблокъёсты, да, вот это, грушаосты, пожалуйста, соос, бананъёс, соос, кӧня киви, сомында, сомында али. Круглый год вузало но вузало. Ну, со озьы, но ведь всё равно кызьы ке потэ, туннэ банан сиид, ӵуказе банан сиид, куиньметӥ нуналаз уже бананэз нӧкыен зыралтэм потэ ни. Но собере тани вот мон туж яратӥсько тани мюслиез басьтыны, мюсли, да? Ага. Со шен набор луэ отын, значит, сухофрукты, да, отын ещё всякой сухой кызьы. Мон тӥледыз ӝегато, честно, место ачи поно ма? Да, вандылоно сое, вандылоно. Ромочка. Мон вандӥсько. И мюсли, тани, например, со, конечно, али дуногес луэмын уже, потому что вот спрос вань ни дыр. Ку мон кутски, со 15, 18 манет вал, да? Али 80, 90 манет луэмын ни со мюсли, да? Сиё трос, лэся. Но со туж, шуом, тани ӵукна сиид ке соин чай юкуд. Сиид ке сое, так? Со уже быдэс нуналлысен тыныд тырме со сиён. Ага. Кыӵе ке сётэ со, сыӵе энергия сётэ, мылкыд сётэ. А тани салатъёсты мар учкыны ке дак, кыӵе? Салат со, вот со салат, вот, шуом, ну, самый, наверное, любимый, шуом, постной сиён. Постной сиён, да. Собере ещё ведь тани кӧня со кынтэмын али, да. Ага. Сыӵеез но, таӵеез но, таӵеез но басьтӥськод. Ну, соос тоже дуно луизы али, да. Соос ку потӥзы асьмелэн, соос ӧжытгес сыло вал. Али соос дуноесь. Но соосты дасяны ведь тоже, вот, например, просто, шуом, гуртын улӥсьёс или, например, городын даже улӥсьёс ӧжыт соосты басьяло. Вот удмуртъёс ӧжыт вообще, сыӵе кынтэм зеленьёсты ӧжыт сиё. А пост дыръя, пост дыръя, пожалуйста, соосты сиськод вот это. Милям картошмы дась, али мон вузэ татысь. Кисьто, ну, наверное. Кисьто. Тани пока дырмы вань на, мынам туж юаме потэ вӧйёс сярысь. Вӧйёс вань тоже пӧртэмесь соос. Етӥн вӧй вань, оливковой вӧй вань, да, тани милям шундыберганлэсь вань вӧй. Вот, вот, вот. Ваньзэ яра сыӵе вӧйёсты. Да, только мед со, медаз, мед растительной мед луоз. Вот соосты сиськод. Кокос вӧй но яра, значит, да? Да, со же, со же ваньмыз. Обезьянлэсь лэсьтэмын ӧвӧл. Гажано эшъёс, соин ик милям выбормы вань. Сугонэз можно туннэ кокос вӧйын. Ӵуказе шундыберган вӧйын. Шундыберган вӧйын, собере оливковой вӧйын, соин ик выбормы вань милям. И собере ведь али тани, например, вот, вань вот ческыт сием потэ, да, пост дыръя. Чечы. Чечы. Чечы самой умоез чечы, так. Чечы со вообще самой божественной, шуом, да. Сиён самой чылкытыз, самой и тонэ, шуом, и эмъяно, и... Мынам атае вообще чечыез гинэ сие, сакырез вообще вот, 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 и вот. Кӧня ар ни. Чечыен, пожалуйста, так. Ага. И собере ещё вань тани тёмный шоколад, тёмный шоколад, да? Горький. Горький. Вот, созэ тоже можно сиыны. Отын, чтобы всякой... Но тоже валаса дыр учконо. Йӧлъёслэсь, да, учконо. Йӧлэз, сухое молоко, да, медаз луы, да. И соя вот, например, если надо пониженное давление, со, особенно нылъёслэн луэ со пониженное давление, вот соос тёмный шоколадэз, если... Вот соос малы шоколад весь куро, да? Да, вот. Давлениезы дыр пичи. Вот, сое можно сиыны. А тани таӵе юан. Тӥ пост возьыку наверняка спортлы кыӵе ке тросгес дыр висъяськоды. Мон аслам коркам улӥсько, да? И мынам отын сомында физкультура тырме. Пу кораны. Газэ мынам ӧвӧл, мон как раз пу быдэс тол али пилилыса улӥ. Самой умой. Вуж коркаме сэрттӥ и сое пилилыса улӥ, так? Ага. Пу нуллӥськод, эстӥськод, огъя ветлӥськод, гуре учкиськод, собере лымыез куяно. Ладно, таяз аре лымы ӧжыт, да? Ӧжыт, да. А кӧня со клемаръёсы, вадлянаръёсы вообще, сомында лымы, сое куя. Вот, вот, спортэн можно вырыны. Вот али, Рома, как раз дырдэ тыныд. Спортэн вырыны. Мар каро? Нельконо. Ношиен нельтконо. Нельтконо. А тазэ бӧрысь вандылод, сӥяз ке, салатамы поно. Ой, вот ведь кыӵе умой. Вот та ведь тоже, Василий Николаевич, физкультура, озьы ведь. А то Семёнов ялан: «Айда, маримен, блендерен». Ну, ма, а вот кышномуртъёс малы кемагес уло? Вот уже уг я ужаса озьы уло. Озьы. Вот. Соос пиосмуртъёслэсь кемагес уло. Всё ж таки тӥ малпаське, давайте мон эшшо раз учко на, кызьы со суредалоз, эшшо одӥг пол келялом на суредзэс. А, шунды каре. Солэсь. Тӥледлы. Бен. А мон уг ни суредаськы. Музее кошкем. Вот со. А вот просто кулэ, тани, например, кыӵе ке форма перепеч можно лэсьтыны чебергес, да, кыӵе ке вот, если мылкыд вань ке, кыӵе ке вот формазэ лэсьтыны, вот со традиционная, ведь ещё можно интересногес лэсьтыны со, например. Можно. Вот, вот озьы. Как раз дыр трос, концертэ уд ветлӥськы. Озьы. Вот и. Быдэс нунал пукиськод, выль форма малпаськыса. Ну, мон нельтьки, умой нельтьки, мар татчы вуэ поном на. Отын ведь та шыд луоз ведь, о ведь? Ну. Да. Ну вот, значит, вузэ тросгес пононо. А ми тазэ нельком-а губимес? Ну, шыен. Или озьы поном? Озьы поном. Озьы поном. Валай. А то мон понна пунэм шыд со, быдэсак. Ну, давай соку озьы каром. Со озьы каром. Кема, аромамы тӥни. Ну, отын губиез ведь туж ӧжыт луэ. Ӟизомоз. Губиез туж ӧжыт луэ. Бен. Уд но шедьты ни собере губизэ. Соин ик озьы ик кельтом, да? Если нушыен карид ке, губиез уз ни луы ни отын. Озьы, мон соглаш. Клетчаткаез кылёз. Мон вообще визьмо адямиосын пыр соглаш, Василий Николаевич. Моныным дак котьку но соглаш уг лу. Так тынэсьтыд ведь. Ну так-то мон визьмо. Тынад ведь мудростед ӧвӧл на со лучше Василий Николаевичлэн кадь. Озьы вань, о. Будӥд ке со, соиз вань. Соку вераськом отын. Так, татчы дыр вӧйзэ пононо али. Да, давай. Чеберматон бӧрысь. И тае суралом. Сугон понэмын ӧвӧл на, да? Ӧвӧл ай. Ух ты, щас. Во, давайте. Сугон юдоно. Ой, шо чебер, ческыт салатмы пӧрмоз. Ничего, каждоезлэн аспӧртэмлыко сугон вандэмез на. А тани туж постной пӧрам вань, да? Мон пересь, вот малы мон ещё тани юамед потэ вал, кытысь мон вӧсяськыны кутски, вӧсяськись луи, да? Озьы, озьы. Мон, в принципе, учкыса, вот пересь мамае шоры. Вот пересь мамае Казьмасысь, то, значит, ми Казьмасын улӥм пинал дыръям. Вот со туж но туж мынам вӧсяськись вал. Со косъёсты возе вал. И мон паймыса учкисько вал, со даже емышъёсты, вот, Петровской пост дыръя уг сиы вал. Пост быре и емышъёсты сиыны кутске вал, так? Так, и вот мон дась. Мон дась. Айда ещё. Так. Вазь на. Давай-ка татчы киськалты, учкомы. Кисьто. Кисьто. А бӧрысь ещё вузэ йылтоно, ӧвӧл-а? Адӟом, адӟом, адӟом. Это вообще шыд чебер пӧрме. Ну, мон... Быгатӥськоды ведь. Со уже ӝыны ар ужа ни. Каллен ни, о, дышетско. Мон сое кухонный работник шуисько. Со бадӟым образование вань, вот со. Вылӥ, о. Ну вот. Ну, не поварской ведь, наверное. Ӧвӧл, ӧвӧл. Со лыдӟиськын дышетӥсь, дышетӥсь, вот, дышетӥсь, вот со. Пичи но, вот, ёсты дышетӥсь. Удмурт кыллы. Тани, Василий Николаевич, учкы. О, вообще. Чебер даже. Чебер? Вуэз тырмоз али йылтом на? Всё, тырмоз, тырмоз-а? Тырмоз, да. Наоборот, даже со трос ведь кулэ ӧвӧл татчы. Трос луиз ке. Ну, мон та басьто. Вот табере чуть-чуть, чуть-чуть. Марымзэ. Вот тани ярато, тани смакын но мар, мон учко, да, соос тани туж ярато, тазьы художественно вылтӥз тазьы поном, а? Поном? Обязательно. Да, да, да. Тазьы художественно, тани тазьы. И малы ке соосты уг ни сурало ни соос, тазьы каро. Озьы но кельто. Озьы кельто, вот озьы. Мон тоже яратӥсько озьы кельтыны, мед со озьы шораз луоз. И даже татчы можно поныны. Ойдолэ. Поном-а, можно поныны? Конечно, мон яратӥсько. Мон тоже тазьы поном. Ой, чебер, чебер. А ещё кыӵе ке марым кулэ на вал, горд, шуом, шу да мар да понсал ке. О, уже чебер. Чебер. Мон эшшо тани перец мынам вань. Вот обязательно, обязательно. Йылтоды-а? Вот мон туж яратӥсько перецез, да? Сое можно тросгес поныны. Сӥль ум сиське бере. Да. Перец сиёно. Яратом. Вот. Но пост дыре-то милям чечы но пуктоно ӝӧк вылэ. Да, обязательно. Одно ик. Чебер. Тани, пожалуйста. О, и самовар. И самовар. Самовар но дась ни. Самовар да пуктали. Ма, ой, опять кырӟаськод тон, ну. Вот, мон шуисько сое, дышеты, дышеты, Василий Николаевич, толкез ӧвӧл. Ну, ӧвӧл толкез. И табере ещё мар кулэ на, вот. Сиськыны табере тае кулэ. Та чай юыны, сиськыны. Ойдолэ. Всё. Ойдолэ веръялом. Василий Николаевич, мон уг оскиськы вал паймытоды шуыса. Ну, неужели паймытӥ? Паймытӥд? Паймытӥд. Да. Паймытӥд, кыӵе. Кыӵе чебер. Кыӵе. Сӥльыз но ӧвӧл, чорыгез но ӧвӧл, курегез но ӧвӧл. Ваньмыз туж чебер, ваньмыз туж ческыт, гажано эшъёс, адӟелэ. Али веръялом. Самое главное, кылдытыны натюрморт. Тани мынам дурые. Да, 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 натюрморт. Василий Николаевич. И прямо тани нам. Самой чебер дурые, о. Давайте, можно сурам. Тыркы, о. Ой, давай-ка, давай-ка, Семёныч. Тыр ни, тыр ни, сиськем потэ ни, веръям потэ ни. Али тыро, али тыро. Кӧня можно витьыны. И собере ещё, знаете, вот кызьы, да? Ну, ведь всегда вӧсяськыны кулэ, так? Озьы. И собере ещё хотя бы вот кирос тазьы пуктыны кулэ. Вот соос. Любой сиёнэз вӧсяны кулэ тазьы, так? И со уже можно сиыны. Уже можно сиыны. Да. А скалтон салатмес? Туж умой. Салатмы кубиста салат-а? Отын картошка но кӧс вӧй сугонэн. Гажано эшъёс, и таӵе сиёнъёс пӧртэм, пӧртэм ведь. Пӧртэм, пӧртэм, ваньмыз будэ милям бакчаосамы, кудзэ ми люкаськом, утялтӥськом. Сӥзьыл. Озьы. Быдэс стол можно сиськыны. Эшъёс, учкисьёс, али адӟиды дыр. Сомында чебер но ческыт сиён лэсьтыны луэ емышъёслэсь гинэ. Соин ик учкелэ программамес котьку но. Мон одӥг вывод лэсьтӥ, Семёныч. Милемлы одӥг толэзь, араз, зэм ик но можно висъяны. Постной блюдоослы тросгес, тросгес дыр висъяны спортлы. Тросгес дыр висъяны лулчеберетэз. Лыдӟыны, лыдӟиськыны, лыдӟиськыны. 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 Соин ик одно ик ми доры ик. Мон малпасько. Милемын ӵош, ойдолэ. Постной сиён сиём. Тазалыкмес будэтом. Будэтом. Умой книгаос лыдӟом но учком «Чечым» программамес. Вот. Василий Николаевич, сыӵе валэктон понна зэмос дышетӥсь. Зэмос дышетӥсь. Нош тӥледлы ми шуиськом: таза луэ, ӟеч луэ. Ӟеч луэ. Выльысь пумиськытозь. Ӟеч луэ.